Хъуыстгонд Куырттаты коммӕ бацӕуӕны ӕрдзы рӕсугъд хъӕбысы айтыгъта йӕхи Ирыстоны рагондӕр ӕмӕ кадджындӕр хъӕутӕй иу Дзуарыхъӕу. Ӕвӕдза, цас рӕсугъд ӕнкъарӕнтӕ ӕмӕ хъуыдытӕ сӕвзӕрын кӕны адӕймаджы зӕрдӕйы йӕ хъарм фыдыуӕзӕг, йӕ райгуырӕн хъӕу. Фыццаг уым банкъары адӕймаг йӕ мады рӕвдыд, уым фены рухс хуры тынтӕ, уым акӕны йӕ фыццаг къахдзӕфтӕ. Уырдыгӕй райдайынц царды вазыгджын фӕндӕгтӕ. Ацы хъӕуы райгуырдтӕн, ам скъола фӕдӕн. Мӕ фӕнды ацы хъӕу цӕмӕй рӕсугъд уа, рӕсугъд кӕстӕртӕ дзы уа, рӕсугъд фӕсивӕд дзы уа, цӕмӕй Ирыстон ӕнӕхъӕн дунейы дӕр куыд зӕгъой, уыцы гыццыл хъӕуы цас рӕсугъд адӕм и. Мӕн фӕнды, цӕмӕй адӕм кӕрӕдзийы ӕмбарой, кӕрӕдзи уарзой. Хӕрзгыццыл куы уыдтӕн, уӕд хъомыл кодтон бабу мӕ дедимӕ. Ёсы заман мӕ цардыл куы ахъуыды кӕнын, уӕд мӕ цардӕй се ппӕтӕй хурджындӕр заман. Уый тыххӕй мӕм адӕймаг уыйас уарзондзинад райсы. Рӕсугъддӕр скӕнӕн нӕй. Мӕнӕ ам мӕ комнати. Ӕмӕ ӕхсӕв куы ныссабыр вӕййы, уӕд доны хъӕр афтӕ хъуысы, доны хъӕр. Мӕ дӕ тӕккӕ раз цыма цӕуы, как это приятно. Афтӕ нӕм хъуысы доны хъӕр. Мӕнӕн Дзуары хъӕу у ӕппӕты фыццаг мӕ райгуырӕн хъӕу, дарддӕр та ӕппӕтӕй уарзондӕр хъӕу. Дзуары хъӕу нӕ цины бӕстӕ, Дзуары хъӕу нӕ удлӕууӕн, Дызӕрин хуры ӕнгӕстӕ, Нӕ документалон киноныв исгӕйӕ, мах цалдӕр хатт ӕрцыдыстӕм Дзуарыхъӕумӕ ӕмӕ диссаг, зымӕгон уа, сӕрдыгон, рагуалдзӕг уӕлдай дзы нӕу. Дзуарыхъӕу у диссаджы рӕсугъд бынат, адӕймаджы йӕхимӕ лвасы. Дзуарыхъӕуккӕгтӕй дӕр бирӕтӕн сӕ райгуырӕн хъӕуӕй райдыдтой сӕ царды фӕндӕгтӕ зӕххы алы кӕрӕттӕм. Йӕ сабидуг Дзуарыхъӕуы чи арвыста, йӕ сыгъдӕг уӕлдӕфӕй йын чи улӕфыд, зӕрдӕрухсӕй дзы чи рахъомыл, уыдонӕй бирӕтӕ кӕд абон Ирыстонӕй дард сты, уӕддӕр сӕ уарзондзинад сӕ райгуырӕн хъӕумӕ къаддӕр нӕ фӕци. Ради вас, все ради вас, мӕ зынаргъ кълас. Ермахӕй алчидӕр уыди дард бӕсты. Мӕнӕ Тлан Ханты-Мансийскы 18 аз. Уӕдӕ Римӕ Канадӕйы уже 11 12-ӕм аз. Мӕнӕ Фатимӕ та Уӕрӕсемӕ афтыди Кострома. Уӕддӕр алчидӕр ардӕм тырны. Мӕхӕдӕг дӕр 6 азӕй фылдӕр фӕдӕн Мӕскуыйы, ӕмӕ уӕддӕр хи хъӕуӕй адджындӕр ницы. Ӕз дард Канадӕйы ссыдтӕн. Зӕххы цъар мын иууылдӕр мӕхи куы скӕнат, нӕ уӕддӕр мын дзуары хъӕуы аргъ ницы уыдзӕн. Мӕнӕ кӕм схъомыл стӕм, ӕцӕгдӕр сывӕллӕттӕй кӕм ратӕх-батӕх кодтам. Дзыхӕй сӕ нӕ радзурдзынӕ, адӕймагӕн мидӕгӕй цы и, уыдон. Фӕлӕ дзуары хъӕуы адджындӕр мӕнӕн Нӕй, мӕ нӕ уыдзӕни. Жабо мӕнӕ цӕмӕн уыдта, бынмӕ куы рцыдтӕн асинтыл, мӕ афтӕ мӕ къах куы рлӕууыди ирон зӕххыл, мӕ цӕссыджытӕ ӕркалдысты мӕхицӕн дӕ, ӕз дӕр иннӕтӕн хорз ӕмбарын. Ахӕм цин кӕнын, ахӕм цин, мӕнӕ та мӕхи хъӕумӕ ӕрбацыдтӕн. Мӕ мӕ уд ахӕм цин кӕны ӕртӕккӕ, афтӕ тӕккӕ рагӕпп кӕндзӕн, ӕвӕццӕгӕн. Йӕ цы скъола Гӕзнаты ӕфсымӕр ном хӕссы, Мӕ уд хёмӕй райы ӕмӕ мын ахӕм хъӕбатыр ӕфсымӕртӕ ис мӕнӕн. Мӕ иу загътон, ма Фатимӕ, ма фӕхудинаг кӕн, давд ӕфсымӕр, мӕ сахуыр кӕн. Мӕ иу бадтӕн, кӕм дыууӕ сахатмӕ ӕхсӕвы, кӕм 11 сахатмӕ, мӕ иу афтӕ ахуыр кодтам мах дӕр. Ӕмӕ алы бон дӕр мӕнӕ фарӕстӕм май куы вӕййы, мӕ нӕхимӕ куы нысхауын, ӕз уыцы заман нӕ, уӕд афтӕ телевизормӕ фӕкӕсын нӕ ӕмӕ мӕ цӕстыты фӕкӕлынц. Мӕ зӕрдӕйы мӕнӕн сты, мӕ зӕрдӕйы мӕ авд ӕфсымӕры. 2000 фыццӕгӕм азы рацыд чиныг Дзуарыхъӕуы историйы тыххӕй. Чиныджы ӕрмӕг бирӕ азты дӕргъы фембырд кодта Тебиаты Никъалайы чызг Зоя. Чи йӕ сразӕнгард кодта, уый та уыд Ирыстоны рухстауджытӕй иу Тотраты Гадойы фырт Абхаз. Мах бирӕ ӕрмӕг сӕмбырд кодтам музей аразгӕйӕ дӕр, скъоладзаутӕ ерысӕй ӕмбырд кодтой истори, комсомолы истори. Ӕппӕт ахсджиаг фарстатӕ дӕр лыг кодтой фӕсивӕд. Ахӕм ныфс сӕм уыди, ахӕм хъару сӕм разынд, ӕмӕ ӕнхъӕлмӕ нӕ кастысты, мӕнӕ нын исчи баххуыс кӕна, исчи нын бауынаффӕ кӕна, фӕлӕ сӕхӕдӕг кастысты ӕмӕ цӕмӕй тыхстысты адӕм, уыдон иуфарс кодтой сӕхи хъаруйӕ. Дон хъӕуы нӕ уыди, ӕмӕ хъӕуккӕгтӕн зын уыди стыр донмӕ цӕуын ӕмӕ дон хӕссын. Ӕмӕ загътой, стыр уынджы къанау скӕнӕм. Ӕмӕ уыцы зиуы адӕмӕн тынг стыр ӕххуыс бакодтой. Уым кӕнын хъуыди аразын шлюзтӕ, цӕмӕй дон уӕлӕмӕ ссӕуа, ӕмӕ уым стыр куыст кӕнын бахъуыди. Ӕмӕ уыцы шлюзтӕ фӕсивӕд сӕхӕдӕг фӕкодтой. Ӕмӕ уыцы рӕстӕджы кӕд зын рӕстӕг уыди, ног цард арӕзтой адӕм, бирӕ хӕсӕвӕрд сыл уыди, цӕмӕй адӕмӕн баххуыс кӕной, сӕ цард сын фӕрогдӕр кӕной, хидтӕ арӕзтой, уый стыр хъуыддаг уыди. Скодтой сӕхӕдӕг скъола. Скъолайы фарсмӕ сарӕзтой больницӕ. Уый дӕр сӕхи къухтӕй. Дур ластой уӕлыхъӕдӕй ӕмӕ дурӕй самадтой ӕмӕ скодтой больницӕ ӕмӕ фыццагдӕр больницӕ уыдис Дзуарыхъӕу. Уӕ зӕрдыл ын ӕрлӕууын кӕндзынӕн историйӕ иуӕй-иу цаутӕ. Ивгъуыд ӕнусы райдианы Хохы Дзуарыхъӕу, Дӕллагхъӕу, Бӕрзыхъӕу, Дзывгъис, Хидыхъус ӕмӕ иннӕ хъӕутӕй быдырмӕ адӕм райдыдтой сӕ цӕрӕнбынӕттӕ ивын. Бӕргӕ сӕ сӕ къах ныхӕстӕ, цӕрӕнбонты сӕ рагфыдӕлтӕ кӕм фӕцардысты ӕмӕ сӕ фыдӕлты ингӕнтӕ кӕм уыдысты, уыцы ранӕй. Хӕхбӕсты зын цӕрӕн уыдис. Стыр мыггаг, стыр бинонтӕн ӕнцондӕр уыдис цӕрын, ныфсджындӕр уыдысты. Уымӕ гӕсгӕ тырныдтой уӕрӕх къабӕзты скӕнынмӕ, фӕлӕ, хъыгагӕн, мӕлгӕ дӕр бирӕ кодта хӕхбӕсты, арӕхдӕр зынвадӕттӕй, стӕй алыхуызон низтӕй, эпидемитӕй. Афтӕмӕй хохы цӕрджыты нымӕц къаддӕрӕй-къаддӕр кодтой. Ахӕм ӕдзӕллаг уавӕрмӕ адӕм ӕрцыдысты, ӕмӕ зӕгъынц, 1726 азмӕ ирон адӕмы нымӕц ӕдӕппӕтӕй уыдис 20 200 адӕймаджы. Ӕмӕ райдыдтой хӕхбӕсты цӕрджытӕ лидзын хохӕй быдырмӕ, чи барвӕндонӕй, чи та уӕды хицауады уынаффӕмӕ гӕсгӕ. Дзуарыхъӕу кӕм ис, уыцы зӕххытӕн сӕ кӕцыдӕр хай уыдысты кӕсгон ӕлдӕртты, иннӕ хай та хъӕдгӕройнаг хъӕздгуыты. Сӕ дыууӕтӕ дӕр хӕстӕг нӕ уагътой фыццаг рӕстӕг хохаг адӕмы сӕ зӕххытӕм. Нудӕсӕм ӕнусы райдианы Фыййаджы доны галиуварс ӕрбынат кодтой ӕртӕ лӕджы сӕ бинонтимӕ – Гуыриаты Долат-Мырза, Брытъиаты Цопан ӕмӕ Тохтиаты Гӕди. Зындгонд драматург Брытъиаты Елбыздыхъойы фыд Цопаны бинонты нымӕц уыд 25 адӕймаджы. Хӕдзар кӕныныл куыд фесты, афтӕмӕй ӕрцыд ӕнамонд хабар. Хъыгагӕн, Цопан бахауди ахӕм фыдбылызы, ӕмӕ абырджыты къухӕй мард ӕрцыди, хъӕддзаумӕ куыд ӕмбырд кодта, афтӕмӕй. Елбыздыхъо уӕд ахуыр кодта Дзӕуджыхъӕуы реалон училищӕйы, йӕ фыды зиан ын не схъӕр кодтой, йӕ ахуырӕй куы фӕкъуылымпы уа, зӕгъгӕ. Мады нӕ фӕндыд йӕ лӕппу ахуырӕй фӕцух кӕна, уый. Ныффыста йӕм писмо ӕмӕ дзы хатыртӕ куырдта йӕ писмойы. Йӕ ахуыр кӕронмӕ ахӕццӕ кодта Елбыздыхъо ӕмӕ, куыд фӕзӕгъынц, мӕнӕ мады фӕндиаг фӕндагыл ӕрлӕууыд, зӕгъгӕ, афтӕ. Октябры революцийы фӕстӕ ӕнӕхъӕн мыггӕгтӕй сӕ цӕрӕнбынӕттӕ раивтой Хохы Дзуары хъӕуӕй быдырмӕ Цопанатӕ, Чъерджиатӕ, Куыдзиатӕ, Гӕздӕнтӕ, Зобелатӕ, Бӕрӕзгатӕ. Афтӕмӕй ивгъуыд ӕнусы райдианы равзӕрд Дзуарыхъӕу. Дзуарыхъӕу егъау хъӕу уыди, комы тӕккӕ дымӕгмӕ мӕ фыццаг-иу фыццаг лидзыны бар куы уыди хохӕй, уӕд хӕстӕгдӕр ӕрцардысты доны былты. Афтӕ. Дӕлдӕр хъӕутӕ та фӕстӕдӕр фӕстӕдӕр ӕрцардысты. Дзуарыхъӕуы фыццаг ӕрцардысты Куырттаты комӕй чи ралыгъдис, уыдон Хохы Дзуарыхъӕуӕй ӕмӕ Быдыры Дзуарыхъӕу дӕр уӕд равзӕрдис. Ӕмӕ йын советон дуджы йӕ ном хъавыдысты баивын, райдзастыл ӕвӕрынмӕ хъавыдысты ӕмӕ сын уӕд Зобераты Лактемыр нӕ бауагъта ӕмӕ баззадис Дзуарыхъӕуӕй абоны онг дӕр. Ирон ӕгъдауӕй, фӕллойы фарнӕй цардис уӕд Дзуарыхъӕу. Хъӕуы хистӕртӕ уӕды хъӕубӕстӕн уыдысты сӕ уынаффӕгӕнджытӕ Цопанаты Мысырыхъо, Гуыриаты Дӕхци, Чъерджиаты Беки, Хӕмӕтаты Саукуыдз, Хӕдарцаты Мӕцыхъо, Хӕдарцаты Арисхан ӕмӕ иннӕтӕ. Ацы буц хистӕртӕ амондджын уыдысты сӕ фидар удыхъӕдӕй ӕмӕ сӕ фӕрныг кӕстӕртӕй. Уыцы хистӕртӕ ауайынц мӕ цӕстытыл. Диссаджы адӕм уыдысты. Мӕ фыды фыд Цӕра Сосланбеджы фырт, ацы къам чи у, уый у ист фыццаг империалистон хӕсты рӕстӕг. 1915 азы. Йӕ хистӕр ӕфсымӕримӕ сымбӕлди Варшавӕйы уынджы Уӕрӕсейы армийы кавказон ӕфсӕддонтӕ. Бар уыди сӕхи дарӕс дарын. Ӕмӕ дед афтӕ загъта, мӕ бӕх, дам, тынг фыдуаг уыди. Ӕмӕ, дам, йӕ быны куыддӕр схъазыди ӕмӕ йӕ худ хъазахъхъаг манерӕй рауади. В 2014 году я была на кинофестивале «Кунаки» в Сухуми. И конкретно вот этот фестиваль, он был посвящен Первой мировой войне. Там дикая дивизия, вообще кавказцы на войне, но упор шел именно на дикую дивизию. А я вышла и сказала, а вот моя мировая война, она всегда со мной. Дзуарыхъӕуӕн афтӕ рауади табу-зортӕн, табу-Хуыцауӕн. Ахӕм ном ын ис, нӕ? Мӕ уыцы номӕн хъуамӕ мах дӕр уымӕ тырнӕм, цӕмӕй уыцы ном цы хъӕу радта, нӕ? Хуыцауы фӕрцы нӕ хистӕртӕ, бирӕ хистӕртӕ. Ацы уынджы иу дӕр, иу дӕр йӕ хӕдзарӕй нӕ алыгъдис. Иу дӕр нӕ фыдӕлты хӕдзӕртты цӕрӕм. Хъӕу домбай уыдис, уымӕй уымӕн ӕмӕ бастдзинад уыди тынг хъӕуы хистӕрты. Ӕмӕ дзы сӕм мӕнӕ афтӕ куы ркӕсай, уӕд дзы мӕнӕ ӕрцӕуӕг адӕймаг исчи уыди, зӕгъгӕ, ахӕм дзы нӕй. Дзуарыхъӕуккаг Гуыриаты Самсыхъойы фырт Дӕхци уыд дзырддзӕугӕ ӕмӕ куырыхон хистӕр. Хъӕубӕсты йӕ хуыдтой тӕрхоны лӕг. Арӕх-иу бафидауын кодта туджджынты. Бирӕ адӕм ӕм цыдысты лыггӕнинаг фарстатимӕ, ӕмӕ-иу дзы Дӕхци ӕнӕдзуаппӕй никӕй аздӕхта. Уыцы адӕмы сӕрхъуыдыгӕнгӕйӕ, уыдоны намысыл исгӕйӕ Дзуарыхъӕу абон ис тынг ирон ӕгъдау тынг бӕрзонд ӕвӕрд. Ӕртынӕм азты Дзуарыхъӕуы фӕзынд колхоз «Красный горец». Йӕ активон архайджытӕ уыдысты Хӕмӕтаты Хъазгери, Хӕдарцаты Бекмӕрза ӕмӕ Чъерджиаты Хадзмурат ӕмӕ Ганте, Цопанаты Хаджумар ӕмӕ ма бирӕ ӕндӕр дзуарыхъӕуккаг сӕрӕн фӕсивӕд. Уыдонӕн сӕ иузӕрдион куысты руаджы цыбыр рӕстӕгмӕ Дзуарыхъӕуы колхоз сси Ирыстоны хуыздӕртӕй иу. Красный Горец уыдис колхоз. Красный Горец. Ӕмӕ уыдис тынг раззаг колхоз. Вот, стӕй йӕ кусӕг адӕм чи сты, йӕ кусӕг адӕм, уыдон зӕрдиаг куыст кодтой. Ермах скъоладзаутӕ уыдыстӕм ӕмӕ-иу нӕ акодтой, ну хъахъхъӕнгӕнӕг тынг кодтой, раст зӕгъын хъӕуы, ӕмӕ нӕ ахуыр кодтой. Кусын ахуыр, кусын ахуыр. Уыцы рӕстӕг ну транспортӕй вообще дӕр ницы уыди. Галтӕй, хъомтӕй. Ӕмӕ цы лӕвар куыстой, лӕвар. Колхозы куыстам мӕ колхозы зарплатӕтӕ нӕ уыди, трудодентӕ уыди. Мӕ фӕззӕджы райстай картоф, мӕнӕу, нахтор, ӕндӕр ницы уыдтам мах, фӕлӕ уалдзӕджы ацумӕ фӕззӕгион кусгӕ кодтам. Мӕ дзиуед уыди. Къухӕй куыстам иуылдӕр. Картоф дӕр, нахтор дӕр, иуылдӕр къухы куыст уыди. Уӕд трактортӕ дӕр нӕ уыдис. Хорз кусӕг дзы уыди. Нӕм-иу хицауадӕй чи куыста, иунӕг дӕр дзы ӕвзӕр нӕ уыди. Хӕдарцаты Шамил уыди йед сӕрдар. Райсомӕй-иу ацыди цыппар сахатыл, мӕ иу цафон ссыдаид цалынзонӕг. Колхозонтимӕ тынг хорз йӕ хъуыддаг цыди. 15 аз фӕкуыста предколхозӕй. Хӕсты фӕсивӕды азтӕ ӕртыккаг къласӕй райдай, мӕ-иу сӕ сӕрды каникулты ацыдысты быдырмӕ, ӕфсирвизммӕ, комбайны фӕстӕ. Йӕ уый рувӕн хӕссынхъом чи фӕци, уый-иу йӕ дыууӕ гектары райста ӕмӕ сӕ-иу барывта. Дӕ нормӕртон мӕ-иу уӕд уроктӕм ӕрбацу. Мах рӕстӕг афтӕ уыди. И они во всем были как образец для подражания. Это люди, которые сами своим трудом, своей целеустремленностью добивались и образования, и успеха в труде. Бирӕ рӕсугъд фӕндтӕ уыдис хъӕуы фӕсивӕдмӕ бӕргӕ, фӕлӕ райдыдта Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕст ӕмӕ дзуарыхъӕуккаг фӕсивӕд дӕр хӕрзбон загътой сӕ райгуырӕн хъӕуӕн. Райгуырӕн бӕстӕ бахъахъхъӕнынмӕ Дзуарыхъӕуӕй ӕдӕппӕт ацыдис 286 фӕдисоны. Уыдонӕй 176 нал сыздӕхт хӕсты быдырӕй. Ӕдзард хӕстонты иумӕйаг цыртдзӕвӕн бӕрзонд фӕцыд хъӕуы сӕр. Хъыгагӕн, ныртӕккӕ нӕ хъӕуы ветерантӕй, хӕстон лӕгтӕй гас ничиуал у, фӕлӕ нӕм гас куы уыдысты, уӕд-иу ӕрбахуыдтам сывӕллӕттӕм мӕнӕ бӕрӕгбонмӕ девятый майы размӕ-иу ӕрбахуыдтам ветеранты. Ныр та ссӕуӕм, мӕнӕ нӕ разы ис цыртдзӕвӕн. Мӕхи уырдӕм ссӕуӕм нӕ сывӕллӕттимӕ алы аз дӕр, бамбарын сын кӕнӕм, ацы цыртдзӕвӕн цы уыдис, куыд цыдысты хӕстмӕ, уый. 1942 азы хӕст ӕрбахӕццӕ Кавказы хохрӕбынтӕм. Цас бӕллӕхтӕ бавзӕрстой Дзуарыхъӕуы цӕрджытӕ уыцы бонты. Хъӕуы бацӕуӕны акъоппытӕ ӕмӕ траншейтӕ къахтой сырхӕфсӕддонтӕ ӕмӕ хъӕуы цӕрджытӕ, зӕрӕдтӕ, сылгоймӕгтӕ, уыдонӕн ма ӕххуыс кодтой скъоладзаутӕ дӕр. Хъӕуы хистӕртӕ нӕ рох кӕнынц абон дӕр уыцы бонтӕ. Тебиаты Зояйы чиныджы ис бакӕсӕн уыдонӕн сӕ мысинӕгтӕ. Иу фӕззыгон бон, зӕгъынц, сывӕллӕттӕ сӕ бригадир Чъерджиаты Ладейимӕ куы ацыдысты акъоппыты къахынмӕ, уӕд цыбыр рӕстӕджы фӕстӕ сӕ сӕрмӕ фӕзындысты ӕртӕ фашистон хӕдтӕхӕджы ӕмӕ сыл бомбӕтӕ ӕркалдтой. Фӕмард сты бирӕтӕ, сӕ фылдӕр скъоладзаутӕ. Дыууӕ мӕйы фӕстӕ Дзуарыхъӕу сыгъдӕггонд ӕрцыд немыцаг фашисттӕй Сырхӕфсады хӕйтты ӕмӕ хъӕуы цӕрджыты иумӕйаг хъарутӕй. Абон Дзуарыхъӕуы скъолайы хӕстон ӕмӕ фӕллойады намысы музейы ис бирӕ ӕвдисӕнтӕ уыцы цаутӕн. Дзуарыхъӕу хӕстон намысы бынат у. Хъӕуы бын, стыр фӕндаджы был, цӕст йӕхимӕ здахы диссаджы цыртдзӕвӕн. Дурӕй конд хърихъуппытӕ цыма ныртӕккӕ къӕдзӕхӕй фӕхицӕн уыдзысты ӕмӕ арвмӕ стӕхдзысты, афтӕ кӕсы адӕймагмӕ. Хъаггӕнӕг зӕронд ус кӕсы цыма хърихъуппытӕн сӕ фӕстӕ йӕ дӕрзӕг къухӕй сӕрфы ӕгомыг къӕдзӕх. Авд хърихъуппы, дзуарыхъӕуккаг Гӕздӕнты авд ӕфсымӕры. Мӕхӕмӕт, Дзӕрӕхмӕт, Хадзысмел, Махарбег, Созырыхъо, Шамил, Хасанбег. Алчидӕр сӕ фӕмард хъӕбатырӕй. Хъӕуы сӕйраг уынг хӕссы сӕ ном, скъолайы ис музей. Фыдӕлтӕй нӕ ирон адӕммӕ баззад хорз ӕгъдау. Йӕ хъӕбатырдзинадӕй йӕ дзыллӕйӕн кад ӕмӕ ном чи скӕны ӕмӕ сын уымӕй сӕ фарныл фарн чи бафтауы, уый сыгъдӕг ном баззайы зарӕджы. Хъӕуы историйы тыххӕй ӕз бакастӕн бирӕ ӕрмӕг ӕмӕ ахӕм хатдзӕг скодтон. Дзуарыхъӕу рӕсугъд ӕрмӕст ӕрдзон хуызӕй нӕу, фӕлӕ ма йӕ цӕрджытӕй дӕр. Уӕдӕ цас хорз адӕмтӕ царди ацы фӕрныг хъӕубӕсты, уыдонӕй алчидӕр хицӕн равдысты аккаг у. Нал сты сӕ фылдӕр уыдонӕн, фӕлӕ сӕ фарн, сӕ уды рӕсугъддзинад дзуарыхъӕуккӕгтӕ сӕ зӕрдӕты дарддӕр хӕссынц. Сӕ ном ӕнусон уӕд, ӕнусон уӕд сӕ кад ӕмӕ намыс. Дзуарыхъӕуккӕгтыл ӕрмӕг ӕмбырдгӕнгӕйӕ, мӕхицӕн уӕлдай хицӕн ракодтон цалдӕр лӕджы хъысмӕты. Ӕнӕзӕгъгӕ нӕй Богъаты Гӕдойы фырт Хъамболаты тыххӕй. Уый йӕ хъӕбатырдзинады тыххӕй хорзӕхджынгонд ӕрцыд Георгийы дзуары ӕппӕт къӕпхӕнты ордентӕй. Ӕнцон нӕ уыдысты дзуарыхъӕуккаг Фӕрниаты Хъасболаты царды фӕндӕгтӕ дӕр. История была такова. Он совершенно молодым парнем, будучи сиротой, подался на заработки из Осетии, оказался на Украине в городе Сумы. Там стал работать у очень известного сахарозаводчика Харитоненко. Это был один из самых крупных производителей сахара в дореволюционной России, богатейший человек. Сделал карьеру. Мой прадед переехал из Сум в Москву. Долго прожил с прабабушкой в Москве. Уникальнейшая была женщина, ее не стало в 70-е годы. Даже в таком преклонном возрасте было видно, ну вот знаете, что называют, если вот не обидно это о людях говорить, порода, действительно порода. В году 12-13 вернулись они в Осетию и поселились за Рекау. Вот. Там уже родилась моя бабушка. То есть единственная дочь Касполата и его супруги Ханиф. И в этот период прадед выписал, как рассказывали мне старшие, из Германии лесопилку. Это была пилорама, работавшая на водяном приводе. Поставил ее на одном из рукавов Феогдона рядом со своим домом. Лесопильный завод Фӕрниатӕ скодтой. Мӕ мӕ фыд уым куыста, Гӕздӕнты Гызыбе дӕр, хӕдзӕрттӕ дӕр, скъолайы, больницӕйы, уыцы йедтӕ уый руаджы кодтой уыцы хъуыддӕгтӕ. Что интересно, немец жил в доме, механик, который приехал монтировать и обслуживать эту пилораму. Альфред его знали, вот все, что я знаю. Даже был такой человек из Гуриевых, кого назвали в честь этого немца. Его вот старожилы, я думаю, помнят. Время шло, наступили времена коллективизации, он был раскулачен, забрали дом в городе, забрали дом Зарекау, забрали, естественно, все хозяйство, забрали эту пилораму. Приютил его Сандро Фарниев. Самая бедная была семья, как говорила бабушка, среди Фарниевых. И вот сохранилась именная печать. Единственная вещественная память о прадеде. Ӕвӕдза, цал уӕззау ӕмӕ цымыдисон хъысмӕты тыххӕй ис бакӕсӕн Тебиаты Зояйы чиныджы. Зӕгъӕм, дзуарыхъӕуккаг дӕсны ахуыргӕнӕг ӕмӕ поэт Арбиаты Хӕтӕхцыхъойы сфӕлдыстад Ирыстоны зонгӕ дӕр ничи кодта. Дард Берлины та поэты ӕмдзӕвгӕтӕй спайда кодта зындгонд немыцаг филолог Манфред Лоренц, ирайнаг ӕвзӕгты равзӕрды тыххӕй диссертаци куы фыста, уӕд. Куыд сбӕлвырд фӕстӕдӕр, афтӕмӕй Хӕтӕхцыхъойы ӕмдзӕвгӕты ӕмбырдгонд рацыд Байаты Гаппойы руаджы. Берлины типографийы куыста ирон лӕг Утнаты Елбыздыхъо ӕмӕ уый ӕххуысӕй Гаппо уагъта ирон авторты чингуытӕ. Гаппо куы амард, уӕд ын йӕ архив баластой немыцаг город Марбурджы библиотекӕмӕ, уым ссардта Арбиаты Хӕтӕхцыхъойы чиныг Лоренц дӕр. Хсай цыппӕрӕм азы ссыди, вот, вот этот Лоренц приехал ардӕм. Иронау мын мах хуызӕн афтӕ дзуры. И тема его была неизвестные поэты Востока. Йӕ къухфыстытӕ мӕ фыдӕн кованый сундук был. Ну, где-то 8 сантиметров, иу метр ӕмӕ дыууӕ метры дӕргъӕн, вот я тӕккӕ къухфыстытӕ. Все это большая библиотека, все это. Рӕстдзинадыл, мӕгуыр адӕмы бартыл кӕй фыста, уый тыххӕй репресситы рӕстӕг 1937 азы Хӕтӕхцыхъойы схуыдтой адӕмы знаг. Рхонӕм нӕ дзыллӕйы дардыл, Ркӕнӕм сӕ иумӕ ӕмбырд. Нӕ талынг, зӕрдӕриссӕн цардыл Мах бакӕнӕм абон хъӕудзырд. Мӕгуыр ран, фыд-заман, нӕ сӕрӕн. Нӕ цард дзы ӕрвитӕм зынтӕй. Хуыздӕр хос скӕнӕм нӕ сӕртӕн Ӕмхуызонӕй, фӕндӕй. Уыцы рӕстӕг, уыцы рӕстӕг Хуыцау макӕцы адӕмыхаттыл ӕруадзӕд. Кӕмдӕр ын органты дӕр ӕрдхоры дӕм ӕвзӕгъы. Дӕ фӕстӕ зилынц ӕмӕ ацу дӕ сӕр бафснай искуы, дам, нӕ цӕуын никуыдӕм. Искӕй, искӕй тыххӕй дам ӕз цӕмӕн хъуамӕ мӕ фыдыбӕсты алидзон. Арбиаты Хӕтӕхцыхъойы йӕ сӕрӕн ницы зонгӕйӕ фесӕфт мӕнгдаутӕй. Дзуары хъӕу у нӕ райгуырӕн хъӕу. Ам уӕлдӕф у диссаджы сыгъдӕг. Нӕ хъӕуӕй рацыдысты Гӕздӕнты авд ӕфсымӕры. Брытъиаты Елбыздыхъо, зындгонд фыссӕг ӕмӕ драматург. Мах бирӕ уарзӕм нӕ райгуырӕн хъӕу. Дзуарыхъӕуы скъолайӕн ис хъӕздыг истори. Дзуархъӕу хъӕууынгтӕн нӕмттӕ куы лӕвӕрдтой, уӕд сӕйрагдӕр уынгтӕй иуӕн лӕвӕрд ӕрцыди Брытъиаты Елбыздыхъойы ном. Ну, иууылдӕр ӕй зонӕм, Брытъиаты Елбыздыхъо ирон драматургийы бындурӕвӕрӕг кӕй у, уый. Фӕлӕ дзуархъӕуккӕгтӕн ноджы хӕстӕгдӕр у зӕрдӕмӕ, уымӕн ӕмӕ Брытъиаты Елбыздыхъойӕн баргонд ӕрцыди Дзуархъӕуы фыццаг кълӕстӕ байгом кӕнын. Ӕмӕ Брытъиаты Елбыздыхъойӕн лӕвӕрд ӕрцыди ӕхцайы фӕрӕзтӕ. Архивӕй баззадис ахӕм фыстӕг, Елбыздыхъо уыцы хцатӕ бахардз кодта стъолтӕ, бандӕлттӕ, абеты чингуытӕ ӕмӕ тетрӕдтӕ балхӕнынӕн. Хицӕн уат ын нӕ уыди, хицӕн бынат, фӕлӕ адӕмы хӕдзӕртты байгом и раздӕр иугай кълӕстӕ, цалдӕргай сывӕллоны уал райдыдтой цӕуын. Фӕлӕ уый фӕстӕ райдыдтой аразын сӕхи хъаруйӕ ӕппӕт разӕй. Бӕхуӕрдӕттӕй сывӕллонӕй райдай ӕмӕ хистӕр кары адӕммӕ, уый тыххӕй мӕ тырныдтой ахуырдзинадмӕ. 1937 азы мӕнӕ ацы бынӕтты Дзуархъӕуы скъола кусын райдыдта. Скъолайы фыццаг директор уыд курдиатджын ахуыргӕнӕг ӕмӕ дӕсны разамонӕг Хӕмӕтаты Хъазджери. Уый ахӕм хӕрзты бацыд хъӕубӕсты фӕсивӕдӕн ӕмӕ диссаг. Хъазджерийы рӕстӕджы Дзуарыхъӕуы скъола уыдис фӕзминаг. Адӕм абон дӕр диссагӕн фӕдзурынц, Хъазджери цӕргӕ дӕр скъолайы кодта, зӕгъгӕ. Иу кабинет йом царди ӕмӕ куы рынчын, уӕд рагацау вообще хъуыды кодта, скъола кӕй бар ныууадзон, ӕмӕ йӕ коллективмӕ касти, ӕмӕ дзы ныфсджындӕр чи уыд, йӕ зӕрдӕ кӕуыл дардта, мӕ хъуыддӕгтӕ мын дарддӕр ахӕццӕ кӕндзӕни, зӕгъгӕ, ахӕм адӕймаг равзӕрста, уый уыди Абхаз. Тотраты Абхаз. Мӕ йыл 19 азы йеддӕмӕ нӕма цыди Абхазыл уыцы рӕстӕджы. Ӕрыгон у, уымӕ ма кӕсут. Мӕн уырны, бӕрзонд ӕмвӕзадыл куыст ацӕудзӕн ӕмӕ йӕ нӕ фӕлӕмӕгъдӕр кӕндзӕн ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр афтӕ рауади. Лӕмӕгъдӕр нӕ, фӕлӕ хуыздӕр дӕр ма сси скъола. Хъазджерийы куыд фӕндыд, афтӕ хорз фӕндагыл ацыди не скъола. Дзуарыхъӕуккаг Тотраты Абхаз царды бӕрзонд асинтыл цӕугӕ нӕ, фӕлӕ тӕхгӕ скодта, ӕмӕ йын хӕрзӕрыгонӕй уымӕн саккаг кодтой Цӕгат Ирыстоны рухсады министры бынат, ахӕм зонд ӕмӕ курдиаты хицау уыд. Зоя Николаевна скъолайы сӕргълӕууӕг куы уыди, уӕд скъолайы гомгонд ӕрцыди музей. Скъолайы фӕндзай азмӕ Музей арӕзт ӕрцыди ӕмӕ абоны бон нӕ скъолайы музей ӕмбырдгонд у Дзуархъӕуы истори. Каждый старался оставить какой-то значимый след. Сами собственными руками делали историю села, обогащали ее своими трудовыми подвигами. Из того времени собран в музее большой краеведческий материал, который пополняется с каждым днем. Мои ребятки, которые вот члены музея, с большим интересом это все делают. И когда у нас бывают какие-либо мероприятия, то у нас есть большая лекторская группа, которая проводит экскурсии в музей и для начальной школы, и для остальной школы. Дети с нетерпением всегда ждут гостей. К 9 мая у нас часто приезжают городские школы. В школе проводится большая работа военно-патриотическая. 2017 азы бакуыстон проектон куыстыл. Мӕ бирӕ раиртӕстон куыстытӕй равзӕрстон темӕ мӕ райгуырӕн хъӕу Дзуарыхъӕуы тыххӕй. Ӕмӕ мын уыцы куысты ӕххуыс кодта мӕ историйы ахуыргӕнӕг Белла Исламовна. Ацы темӕ раиртасыны тыххӕй ӕххуыс бацагуырдтон не скъолайы раздӕры разамонӕг Тебиаты Зояйӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ацы темӕ у актуалон кӕдфӕнды дӕр, уымӕн ӕмӕ хъуамӕ алы адӕймаг дӕр зона йӕ райгуырӕн бӕстӕйы тыххӕй, кӕм райгуырди ӕмӕ кӕм цӕры, уый тыххӕй. Ӕвдай фарӕстӕм аз фестӕм нӕ абон ӕрбахаудтам ацы скъоламӕ нӕ. Нӕ зонын, цы хъуыдытӕ нӕм ӕрывзӕрдзӕни цымӕ. Цы диссаджы ахуыргӕнджытӕ нын уыди. Мах фӕндагыл чи свӕрдта, зонд нын чи бацамыдта. Мӕнӕ ай Дзуарыхъӕу нӕу. Хорз фӕсивӕд, куырыхон зӕрӕдтӕ ӕмӕ сӕ сӕ фӕндагыл ӕвӕрынц. Ирон ӕвзаг нын лӕвӕрдта Гуыриаты. Гуыриаты Зинаида Зазеевна. Нӕхӕдӕг ӕй хуыдтам Дахаскӕ. Дахаскӕ нын адджындӕр уыдис. Аслан Асланбекович. Аслан Асланбекович на история. Ну, Зоя Николаевна кой, это отдельная статья, куыд фӕзӕгъынц. Уый нын директор дӕр уыдис. Стӕй уӕд нын русский язык и литература уый лӕвӕрдта. Мӕнӕ куыд пӕтыфыдагдӕр къласы Зоя радтой, хъуыды кӕнут уый? Фыццаг урок нын куы скодта, Зоя Николаевна ӕрбацыдтӕн, дам, афтӕ уӕд ӕртӕккӕ цы уыдзӕн. Мӕнӕн афтӕ райдыдта вести кӕнын, нӕ къласы бындз куы атахтаид, уӕддӕр хъуыстаид мӕ, стӕй куы аздиодтам учительский сын афтӕ зӕгъы, О, Хуыцауы тыххӕй, цӕмӕй, дам, мӕ тӕрсын кодтат, ома ӕз ахӕм кълас нӕ федтон, зӕгъгӕ. Фыццаг урокӕй Зоя Николаевна куы бахызти, уӕд афтӕ, Аллах, мӕн дӕр ахӕм ахуыргӕнӕг суӕвын фӕнды. Мӕ уыцы хъуыды ахастон дарддӕр. Ӕмӕ уже дӕсмӕ ссӕдз азы кусын ахуыргӕнӕгӕй. Ӕмӕ мӕ Зоя сарӕзта мӕн уырыссаг ӕвзагмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг, кӕцы уыйбӕрц уарзондзинад ӕмӕ хъармдзинад радта махӕн нӕ. Мӕ йын бузныг фӕзӕгъын ӕдзухдӕр. Инна Сима Михайловна, мӕгуыр Ася Александровна, Тынг бирӕ хорз ахуыргӕнджытӕ цыди махсгӕ. Алла Васильевна, Земфира Гайшиевна. Тынг арӕх ӕрымысын нӕ ахуыргӕнджыты. Ацы хъӕумӕ ӕрцыдтӕн ӕвдай стӕм азы мӕ йодӕй абонмӕ кусын Дзуарыхъӕуы скъолайы ирон ӕвзагмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕгӕй. Ӕрыййӕфтон ацы скъолайы тынг бирӕ ахуыргӕнджытӕ, кӕцытӕ абон, хъыгагӕн, сӕ фылдӕр нал сты, фӕлӕ уыдон дӕр ахуыр кодтон. Ахуыр нӕ кодтой ӕгъдауыл. Дзуарыхъӕуы скъолайы кӕд бирӕ нӕ бакуыста ахуыргӕнӕг Цӕлыккаты Гуыриаты Нинӕ, уӕддӕр ӕй абон арӕх ӕрымысынц йӕ ахуыргӕнинӕгтӕ. Уый йӕ зонындзинӕдтӕ ӕнӕвгъау лӕвӕрдта чысыл сывӕллӕттӕн. Йӕ хъазуатон куысты тыххӕй Нинӕйӕн лӕвӕрд ӕрцыд социалистон фӕллойы хъӕбатыры кадджын ном. Мӕн ӕрмӕстдӕр Дзуархъӕуы скъолайы ахуыргӕнджытӕ сахуыр кодтой, зонындзинӕдтӕ дӕр ардыгӕй ахастон, стӕй фӕстӕмӕ ардӕм куы рцыдтӕн, уӕддӕр куыстон ацы ахуыргӕнджытимӕ мӕ кӕд мыййаг исты зонын, уӕддӕр уыдоны руаджы. Уыдон диссаджы ахуыргӕнджытӕ уыдысты. Чъерджиаты Гаффа, уый нын математикӕ лӕвӕрдта, хынцын нӕ сахуыр кодта, Фӕрниаты Дибӕ, Сокаты Азӕ, Тотраты. Уырдыгӕй дарддӕр куы рацӕуӕм, уӕд нӕ мӕнӕ ӕцӕг раст фӕндагыл та нын амонӕг уыдысты Годжиаты Рая, уый нын лӕвӕрдта хими, Тебиаты Зоя, йӕ нӕ ахуыргӕнджытӕ иууылдӕр уыдысты сызгъӕрины хуызӕн. Ӕз райгуырдтӕн Дзуарыхъӕуы скъоламӕ дӕр ам цыдтӕн кӕстӕрӕй ам фыдӕн ӕмӕ скъолайы фылдӕр уарзтон труд урочы. Нӕ ахуыргӕнӕг уыдис Алиты Казбег, ӕмӕ-иу ӕдзухдӕр уый урочыты уыдтӕн. Ӕмӕ и фӕстӕ Дзӕуджыхъӕуы ахуырмӕ бацыдтӕн нывгӕнджыты училищемӕ ӕмӕ райдыдтон мӕнӕ ацы дзаумӕттӕ аразын сахаттӕ. Дзуарыхъӕуккаг Абайты Хайырбег йӕ царды фылдӕр бонтӕ кӕд Ирыстонӕй дардӕр виты, уӕддӕр йӕ зӕрдӕ ӕдзухдӕр ис йӕ райгуырӕн Дзуарыхъӕуы. Кӕмфӕнды уӕвгӕйӕ мӕн никуы рох кӕны нӕ ӕрдзы сыгъдӕг уӕлдӕф. Фыййаджы цӕугӕдонӕй куы рахӕссы комӕй, адӕймагӕй куы сулӕфы, йӕ уӕнгты куы ахизы, уӕд цыма йӕ уӕз дӕр фӕрог вӕййы, афтӕ йӕхи фӕхаты. Зӕрдиаг салӕмттӕ рвитын дард Сыбыры зӕххӕй мӕ райгуырӕн Ирыстонӕн ӕмӕ мӕ зынаргъ сыгъдӕг ӕрдзӕй рӕсугъддӕр йӕ хуыз кӕмӕн балӕвар кодта, уӕларвон ном чи хӕссы, мӕ райгуырӕн Дзуарыхъӕуӕн ӕмӕ йӕ зӕрдӕхӕлар цӕрджытӕн. Алы бон дӕр ӕз стыр бузныг дӕн, мӕ царды фӕндаг мын чи сразӕнгард кодта, мӕ мад ӕмӕ мӕ фыдӕн, мӕ сыхӕгтӕн, мӕ хъӕуы хистӕртӕн. Мӕ зӕрдӕйы царды бонтӕм чи бахызти, Дзуарыхъӕуы ахуыргӕнджытӕн, уарзон хотӕ ӕмӕ ӕфсымӕрты цард кӕимӕ фӕкодтам, ӕрыгон бонты уыцы иумӕйаг къласӕгтӕн ӕмӕ скъоладзаутӕн. Абайты Хайырбег дӕр у скъолайы рауагъдонтӕй иу. Стыр ӕнтыстдзинӕдтӕ йӕ къухы бафтыди. Абоны бон у доктор наук. Чингуытӕ дӕр ӕм ис, кӕй ныффыста йӕ куыстады фарстатыл. Ме рвад у Абайты Хайырбег. Ӕз дӕр Ханты-Мансийскы фӕцардтӕн. Мӕ Хайырбег уыди махӕн нӕ хицау, генеральный директор, куыд фӕзӕгъынц, уый. Ӕмӕ ну, йӕ зӕрдӕ хъӕумӕ хсайдта, уый. Ӕмӕ йӕхӕдӕг ӕрцыди, йӕхӕдӕг федта бӕсты ам, ацы скъола, не скъоламӕ. Загъта, ӕз ам ремонт скӕндзӕн мӕ иууылдӕр къулы онгӕй райхӕлдта скъола. 2007 азы уазӕгуаты скъоламӕ ӕрбацыди мӕ мын афтӕ бакодта, мын ацы бӕстыхай исын мӕхимӕ мӕхӕй бацалцӕг кӕндзынӕн. Донуагъд ӕрцыди уырдӕм электрон тых, газ, отопление, иууылдӕр саивта, иууылдӕр. Пъолӕй, царӕй, къулӕй иууылдӕр. Ахӕм рӕсугъд уавӕрты арӕзт ӕрцыди, цӕмӕй ахуыр кӕной мӕ размӕ цӕуой. Фӕхъыг сты зӕронд лӕгӕн ӕхсӕнвмаргъы ныхӕстӕ. Хурӕй дӕхи ӕмбӕхсыс адӕммӕ, йӕ тӕхыс, нӕ тӕхыс. Сӕ райгуырӕн фыдыуӕзӕг ӕмӕ сӕ дзыллӕйӕн стыр лӕггӕдты бацыдысты абон дзуарыхъӕуккӕгтӕй бирӕтӕ. Кцойты Алиханы фырттӕ Хъазыбег ӕмӕ Зелимханы нӕмттӕ фыст ӕрцыдысты дунеон спорты историйы. Ӕфсымӕртӕ сты уӕгъдибар хъӕбысхӕсты ӕппӕтдунеон къласы мастертӕ. Кцойты фсымӕртӕ та скъолайӕн скодтой стыр спортзал, цӕмӕй Ӕрмӕст хъӕуы фӕсивӕд нӕ, фӕлӕ ма ӕрцӕуӕггаг фӕсивӕд дӕр иннӕ хъӕутӕй ӕмбырд кӕнынц ардӕм. Нӕ зындгонд хъӕбысхӕсджытӕ ӕхсӕн сты. Уыдон ӕхсӕн сты. Мӕ уымӕй дӕр стыр бузныг сӕ стӕм. Ӕмӕ цы нӕнхъӕн хъӕуы хистӕртӕй, кӕстӕрӕй, фӕсивӕдӕй арфӕ кӕнӕм. Нӕ сыхаг Хетӕг, значит, Фӕрниатӕй алы райсом дӕр цӕуырдӕм сӕрдыгонмӕ фӕсивӕдӕй алыварс ӕмбырд кӕнӕм сын кӕм ӕвдисы, кӕм цымӕ фидардӕр уой, хъӕбысӕй хызӕнӕуи дӕр. Змӕлы, Цопанаты Зауыр спортплощадкӕ сӕвӕрдта. Дзуарыхъӕуы спортивон комплексы арӕх арӕзт ӕрцӕуынц алыгъуызон ерыстӕ. Сӕ архайджыты нымӕц азӕй-азмӕ кӕны фылдӕр. Уӕлдай зӕрдиагдӕрӕй дзуарыхъӕуккаг фӕсивӕд фӕцӕттӕ кӕнынц сӕхи Гӕздӕнты авд ӕфсымӕры номыл турнирмӕ. Ерыстӕ вӕййы ӕдзухдӕр, алы аз дӕр. Мӕнӕ девятый маймӕ. Мӕхӕдӕг дӕр гыццыл уӕддӕр дзы хӕдзысты, уӕд та лагеры цыди. Ӕмӕ мын ардӕм куы рбацыдтӕн, загътон, зӕгъгӕ, мӕхи хъӕуы, нӕхи хъӕуӕй сты, ме нӕхимӕ кӕнӕм, ме райдыдтам лӕппутимӕ кӕнын. Ӕмӕ дзы вӕййы дыууӕсӕдӕй фылдӕр спортсмены. Ӕмӕ бӕргӕ хорз уаид, республиканский, фӕлӕ Уӕрӕсейы куы скӕниккам, ахӕм дынджырдӕр фылдӕр адӕмӕй куыд зоной. Нӕ уӕ зонынц Гӕздӕнты авд ӕфсымӕры, фӕлӕ. Ӕз цалдӕр аз цӕуын хъӕбысӕй хӕцынмӕ. Мӕ цалдӕр хатты уыдтӕн соревнованиты, ёмӕ мӕн фӕнды, цӕмӕй фыццаг бынӕттӕ исон ерысты ӕмӕ йыл архайдзынӕн. Адӕймаг йӕ сабийы бонты цы фена, цы фехъуса, уый нӕ рох кӕны. Дзуарыхъӕумӕ Фӕрниаты Къола ӕрбафтыд сывӕллонӕй. Ам тынг йӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд ӕмӕ хъӕубӕсты цӕргӕйӕ баззад. Фӕрниаты бинонтӕм уыдис зӕххы хай, цӕхӕрадон, дардтой фос ӕмӕ мӕргътӕ. Къола хорз хъуыды кӕны, ацы хъӕубӕсты цы кадджын хистӕртӕ уыд, уыдоны се ппӕты дӕр. Уыдонӕн зынаргъ уыд сӕ фыдӕлты фарн ӕмӕ уыцы фарнӕй лӕвӕрдтой сӕ кӕстӕртӕн дӕр. Къола тынг ӕнувыд у фыдӕлтыккон зарджытыл. Йӕхӕдӕг дӕр ӕрыгон лӕппуйӕ фӕцалх зарыныл. Алы изӕр дӕр-иу куысты фӕстӕ тагъд кодта хъӕуы клубмӕ, уым йӕхицӕй бирӕ хистӕр чи уыд, ахӕм лӕгтӕ сарӕзтой зарӕггӕнджыты къорд. Уӕрӕхадагӕй нӕнӕджы зӕлы хъӕцӕуттӕ, Фӕстӕмӕ куы здӕхынц, Уӕлӕ-иу къуыбырыл кафыдысты. Мӕ дзы уыди хериха фӕсивӕд. Хӕйт, зӕгъгӕ, гьеуӕд усгур лӕппутӕ, гьеуӕд, гьеуӕд чындздзон чызджытӕ, фӕндырдзӕгъдынӕй дӕр, чындзхӕссӕгӕй дӕр, зарын дӕр уыдоныл сахуыр дӕн. Мӕнӕ ӕрхъазты зарджыты йедтӕ уыдон Ксойты Ирбегӕй райстон. Геройский зарджытӕ та Богъаты Ирбег, Цандараты Майырбег, Мӕхъиты Виктор, стӕй бирӕ уыдысты уыдон. Хӕйт, разагъды фӕсивӕд уӕды рӕстӕджы. Мӕ мах дӕр уыдонмӕ гӕсгӕ нӕхи ивӕзтам, сӕ зарӕг-иу сын куы фехъуыстам гыццылӕй дӕр, уӕд-иу хъӕдбынты иуӕй фӕлвӕрдтам нӕ-иу. Мӕ-иу нӕ куы бамбӕрстой, уже мах дӕр цӕмӕдӕрты уӕд нӕ сӕхимӕ ӕрбангом кодтой. Мӕ нын уӕд сӕ бон цас уыди, сӕ бон, уый ӕнӕвгъау, ӕнӕвгъау цӕстуарзонӕй лӕвӕрдтой. Уыдонӕн сӕ кой дӕр нал и. Мӕ сӕ мах хъуыды кӕнӕм, куыд мӕнӕ дзуары ном куыд арай, афтӕ сӕ хъуыды кӕнӕм. Ахӕм лӕппутӕ нӕм уыди, ахӕм зарӕггӕнджытӕ. Уӕртӕ Хӕдарцатӕй Умар, Хӕдарцатӕй Елбрус, уый дӕр ам ахуыр кодта, фиййаджы былаг лӕппу. Уый дӕр тынг зарыди. Дзуарыхъӕу ӕнӕхъӕн Ирыстонӕн дӕр зындгонд уыд йӕ кадӕггӕнджытӕй. Ахӕм дӕсны зарӕггӕнӕг дӕр ӕмӕ кадӕггӕнӕг уыд Цопанаты Арсӕмӕг. Мӕ фыды фыды фыд райгуырди зӕронд Дзуарыхъӕуы 1770 дыккӕгӕм азы. Цалынмӕ йӕм скрипкӕ нӕ уыди Арсӕмӕгмӕ, уӕд цагъта хъисын фӕндырӕй. Мӕнӕ афтид нӕ сыхы диссаджы зӕронд лӕгтӕ уыди. Диссаджы уыдон-иу куы рабадтысты изӕрыгон былыл ӕмӕ-иу таурӕгъӕй ӕмӕ-иу мах та сывӕллӕттӕ ӕрӕмбырд стӕм ӕмӕ сӕм хъуыстам. Стӕй чи скрипкӕйӕ цагъта, чи балалайкӕйӕ цагъта, ахӕм адӕм уыдысты. Цопанаты Арсӕмӕг ма зындгонд уыдис куыд дӕсны хӕдахуыр дохтыр. Арсӕмӕг мӕ ныртӕккӕйы дохтыртӕй цауддӕр нӕ уыди. Сӕстытӕ, ӕлвӕстытӕ, ахӕмӕттӕ Ирыстонӕй йӕм кӕцӕй нӕ ластой, ахӕм рынчынтӕ ахӕм нӕ уыди. Абон дӕр ма кары лӕгтӕй бирӕтимӕ куы сымбӕлӕм, уӕд фӕзӕгъынц, уӕллӕй, де рвад мӕнӕн цы ххуыс бакодта. Бирӕ адӕм сыстын кодта сӕ къӕхтыл. Алы республикӕйы кӕрӕтты йӕм цыдысты сӕхи дзӕбӕх кӕнынмӕ. Уыди йӕм фараст сывӕллоны, авд лӕппуйы ӕмӕ дыууӕ чызджы. Ӕртӕ лӕппуйы ацыдысты хӕстмӕ. Иу дзы уыди мӕ фыдыфыд Цопанаты Мамсыр. Арсӕмӕджы хистӕр лӕппу Мамсыр Фыдыбӕстӕйы карз хӕсты фӕци Уӕлахизы бонмӕ. Йӕ къухфыст ныууагъта Рейхстаджы къулыл. Хӕсты рӕстӕг, зӕгъынц, немыц Дзуарыхъӕуы куы рцардысты, уӕд Арсӕмӕгӕн йӕ скрипкӕ ракуырдтой иу бон, фӕлӕ йын ӕй фӕстӕмӕ нал радтой. Ӕмӕ уӕд Арсӕмӕг йӕ фырт Мамсырмӕ писмо ныффыссын кодта Берлинмӕ. Немыц мын мӕ скрипкӕ аластой семӕ, ӕмӕ ма мын ӕй фӕстӕмӕ демӕ ралас, зӕгъгӕ. Хӕсты фӕстӕ Мамсыр бахаста йӕ фыдӕн скрипкӕ. Уыцы скрипкӕ ис Туганов Махарбеджы музейы. Дзуарыхъӕуы кадӕггӕнджытӕй ма ӕнӕхъӕн Ирыстоны зындгонд уыдис Куыдзиаты Алхӕст. Йе гъдау, йӕ зарӕг ӕмӕ йӕ бӕллицтӕ ныууагъта йӕ кӕстӕртӕн. Мӕнӕ скъолайы исты фембӕлд куы уыдис, уӕд-иу ӕй уырдӕм ӕрбахуыдтой ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ-иу Хёсы ран зарыди йӕ хъисын фӕндырыл. Бауырныдтой, ӕртӕккӕ дӕр ма Хёсы хъисын фӕндыры зӕлтӕ мӕ хъустыл уайынц. Байхъусут, ӕз уын Сау хох ӕмӕ урс хох фыййау кадӕг ракӕнон. Уӕлӕйӕн сау хох фыййау уадындзӕй ныууасы. Уӕ мӕгуыр дӕ бон, урс хохы фыййау. Ӕхсӕв дӕм тыхгӕнджытӕ цӕудзӕни, загъта. Дӕхи дын мардзысты, дӕ фос дын тӕрдзысты. Ацы культурӕйы хӕдзар байгом ис ӕвдайӕм азты. Хӕм ӕз мӕхӕдӕг дӕр гыццыл чызг уыдтӕн, афтӕмӕй цыдыстӕм мах кафынмӕ дӕр, зарынмӕ дӕр. Уыдис дзы тынг хорз кафджыты къорд дӕр, зарджыты къорд дӕр. Хёцы куыста, ӕз кӕй рыййӕфтон, Хёцы куыста Джелыты Гериссӕгы хуындис ахӕм лӕг. Дзуарыхъӕуы уыди тынг бирӕ. Ердзыз кӕй рыййӕфтон, уыдон ирон зарджытӕ чи кодтой, ахӕмтӕ уыдысты бирӕ. Ӕз райгуырдтӕн хорз фыдымад, мӕ фыдыфыд кӕм мӕн уыди, ахӕм бинонты хсӕн. Ӕмӕ-иу мӕнӕ бӕрӕгбон куы уыди, мӕнӕ нӕ сӕрак фыдӕлты кой-иу кодтой, стӕй ӕнӕмӕнгӕй заргӕ. Мӕнӕ Фӕрниаты Феликс, мӕнӕ Фӕрниаты Къола, Гӕздӕнты Мустик, Зобелаты Дадус, Мӕхъиты Барис, уӕлӕ Цопанаты Бечыр сценӕйыл ӕцӕгӕйдӕр афтӕ куы ныззарыдысты, ӕцӕг ирон зарӕг мӕнӕ хъӕбатырты зарджытӕ кӕй хонынц, уыдон уыд-иу адӕймагӕн йӕ хъуын арц абадтис, афтӕ-иу уыди. Ӕз ам кусын фӕсивӕдимӕ. Ӕмӕ ахӕм хорз сывӕллӕттӕ цӕуы махмӕ, ахӕм хорз ныййарджыты цот сты уыдон. Мӕнӕ нӕм арӕх вӕййы конкурстӕ, арӕх цӕуӕм. Мӕнӕ ам дӕр нӕм вӕййы концертытӕ. Дзуархъӕу цӕры 1700 адӕймаджы. Нӕ хъӕуы ӕртӕккӕ ис алцыдӕр. Скъола нӕм ис. Ис нӕм дон, газ, свет. Рӕвдауӕндон нӕм ис. Ис нӕм дохтыртӕ. Нӕ республикӕйы зындгонддӕр дохтыртӕй иу уыд Дзуарыхъӕуккаг, Уӕрӕсейы Федерацийы сгуыхт дохтыр Богъаты Хъамболаты фырт Хъазантемыр. Сгуыхт дохтыр, хъуыстгонд дохтыр, афтӕмӕй йӕ базыдта Ирыстон. Рынчынӕн зӕрдӕ бавӕрын дохтырӕн йӕ фыццаг хӕс у. Дохтырӕн. Ӕмӕ йӕм хой тынг бӕрзонд ӕвӕрд уыди Хъазантемырмӕ. Иумӕ дӕр ма куыстам, иумӕ. Даже ма операцитӕ дӕр акӕндтӕ кодтам. Ӕз ын ассистировать кодтон, афтӕмӕй. Уый точно уыди. Вот. Стӕй уӕд йӕ аивтой онкодиспансермӕ. Ӕмӕ уый уым кусын байдыдта, ӕз ам баззадтӕн. Дзуарыхъӕуы амбулаторийы кусын райдыдтон 1995 азы. Уӕд дзы куыстой сӕ сӕйрагдӕр дохтыр Хӕмӕтаты Батазийы фырт Алик. Тынг зындгонд дохтыр, тынг арӕхсти алцӕмӕ дӕр, бирӕ уарзынц йе ртӕккӕ дӕр адӕм, йе ртӕккӕ дӕр ма йӕм бацӕуынц. Дохтыр Хӕмӕтаты Алик хъӕуы цы бындур ӕмӕ цы больницӕ хъуыддӕгтӕ бакодта, уыдон абон дӕр ма уӕртӕ кусынц ӕмӕ абон дӕр сты. Ирвӕзынгӕнӕг. Ахӕм ном раджы ныффидар хъӕууон дохтыр Хӕмӕтаты Аликыл. Уыдис ахӕм цау. Ӕрыгон сывӕрджын сылгоймаджы Куырттаты комӕй ӕрхӕццӕ кодтой йӕ уд исгӕ. Алагирмӕ йӕ ластой, фӕлӕ тынг куы фӕтыхст, уӕд Дзуарыхъӕуы рынчындонмӕ ӕрбатагъд кодтой. Мӕлӕты дзыхӕй Алик сылгоймаджы куыд байста, уымӕн ӕвдисӕн уыдысты уӕд йе мкусджытӕ ӕмӕ рынчынтӕ. Алик кӕцы низӕн хос нӕ зыдта, кӕцыдӕр йӕхӕдӕг терапевт уыди, фӕлӕ цыфӕнды дӕр, цӕстытӕ уой, цы уой, Алик алцӕмӕн дӕр. Ӕмӕ йын Хуыцау бирӕ цард раттӕд, йӕ мад цас фӕцард, уымӕй Хуыцау фылдӕр азты раттӕд, ӕнӕнизӕй нӕ мастой. Зӕронд кусджытӕй уыди Цопанаты Любӕ, сывӕллӕтты медсестра, акушеркӕ Джергаты Зинӕ. Тынг хорз кусджытӕ уыдысты. Джызӕлӕй Суадагмӕ цы хъӕутӕ и, уыдон цыдысты хӕрдӕм сӕхи дзӕбӕх кӕнынмӕ. Ӕмӕ Майрӕмуадаг, Къодахджын, Дзуарыхъӕу, Рассвет, Фыййаджыбыл, Хӕтӕлдон, Куырттаты ком, уыдон иууылдӕр хӕм дзӕбӕх кодтой. Суанг ма-иу Къардонӕй дӕр хъазахъхъӕгтӕ ссыдысты. Нӕ рӕвдауӕндон кусы 2007 азӕй абоны онг. Мӕнӕм нӕ уыдис рӕвдауӕндон 16 азы, ӕмӕ ластам нӕ сывӕллӕтты сыхаг хъӕумӕ, Майрӕмадагмӕ, ӕмӕ нын уыдис уый тынг зын. Фӕлӕ нӕм мӕнӕ ног районы хицау куы ӕрлӕууыдис, уӕд нын уый тынг бацархайдта ӕмӕ нын скодтой рӕвдауӕндон. Стод ма нын и фӕстӕ дӕр нӕ фаг кодта ӕмӕ ма нын ноджыдӕр бафтыдтой нӕ рӕвдауӕндоныл, скодтой нын дынджыр зал ӕмӕ дзы архайӕм тынг зӕрдиагӕй. Зындгонд адӕмон поэт Кокайты Тотрадз йӕ царды рӕсугъддӕр бонтӕ арвыста Дзуарыхъӕуы. Ӕстӕм къласы онг ахуыр кодта Дзуарыхъӕуы астӕуккаг скъолайы. Уарзон зӕрдӕ кӕй дары ацы фӕрныг хъӕубӕстӕм Тотрадз абон дӕр, уымӕн ӕвдисӕн ацы рӕвдаугӕ зарӕг. Хъӕуты хуыздӕр дзуары бадӕн райдыдта дӕуӕй нӕ цард. Мах дӕ ном ӕмӕ дӕ кадӕн алкӕддӕр кӕнӕм лӕггад. Ды нӕ фыдӕлты уазӕг дӕ. Ардыгӕй фӕцӕуӕм дард, фӕлӕ темӕ баст у зӕрдӕй. У дӕуӕн нывон нӕ цард, Дзуары хъӕу нӕ цины бӕстӕ. Дзуары хъӕу нӕ удлӕууӕн, ды зӕрин хуры ӕнгӕстӕ. Хъӕуыхицауӕй кусгӕ тынг зын у. Фӕлӕ уӕддӕр архайӕм, нӕ бон куыд у, афтӕ ӕххуыс нын кӕнынц Дзуарыхъӕуы фӕсивӕд. Фӕсивӕдӕн ӕппӕты фыццаг уый мӕ зӕрдӕ зӕгъӕн ис. Бафӕразӕнт зӕрдӕрухсӕй, мидбылхудгӕ куыстмӕ куыд тӕхой адӕм, уыцы рӕстӕгӕн ӕнӕрцӕугӕ нӕй. Ӕнӕхъӕн хъӕу кӕрӕдзи баст уыдысты. Мӕнӕ уыцы бастдзинад нӕ фаг кӕна, уыцы бастдзинад куы фӕхуыздӕр уа, уый тӕккӕ кусын райдыдта ӕмӕ мыл кусӕм, уӕд иннӕ хабӕрттӕ уыдзысты ӕнцон кӕнӕн. Нӕ хъӕуы кӕстӕртӕн фӕдзӕхсын, сӕрыстыр ут нӕ райгуырӕн хъӕуӕй. Дзуары хъӕуӕн йӕ ном уӕ хорздзинӕдтӕй уӕлдай аивдӕр ӕмӕ уӕлдӕр кӕнут, йӕ аив ӕрдз ын хъахъхъӕнут. Адӕймаг цӕры йӕ сомбоны ныфсӕй. Ныртӕккӕ фӕсивӕдӕй бирӕтӕ нал ӕмбарынц, куыд хуыздӕр аразой сӕ цард. Ӕз та сын зӕгъын афтӕ. Истори адӕм аразынц сӕхӕдӕг ӕмӕ мӕ уырны, дзуарыхъӕуккӕгтӕ кӕй кӕндзысты дарддӕр дӕр кад ӕмӕ намыс сӕ уарзон фыдыуӕзӕгӕн. Дзуарыхъӕу нӕ цины бӕстӕ.